Rongker. Happy Rongker. Kardom don marli. Arkoi tarik 5 arni lo pini ke. Nelitum ladak Donghap KCS unit ahin pen pini Rongker along ning karong arni lasi kadokave nelitum arong arong dak rong pho apirda do, laso rong pho apirda along nelitum pini dak nelitum Donghap KCS unit pen kehumri dunji. Lasi nanglitum labangso video abang kapachethangji aphan, laso a-message ke ilitum Karbi Anglong angkang an kepale-etji aphan nanglitum aphrangsi laso video abang share ik tha. Lapen labangso ajai mek kedeng pon along jongsi mesen me-et asai pulo tangte, chini pulo tangte nanglitum comment along nangpachini non. Lasi nelitum along dak Donghap KCS unit along abarim bidisar lo, alangliphan lamthe si nangpathanji aphan neli ahin pen apor pilo. Pini tarik 5. Mane ilitum Karbi Anglong alongri along arong tin pusitame Rongker. Labangso a-Rongker arni ilitum aphan Assam government sitame nangkot pon-etlo. Pini abangke Karbi Anglong adangpi abangke kangkir sitame dolo. Lasi labangso along ilitum ta pachetong pen pini Donghap jutang asonchom pen dak Donghap ahavar keparlo la, Donghap jutang keparlo labangso arong an kahumri damji aphansi nelitum chesek ponlo. Lasi non malomso pirut nelitum arong tin arong asar pen chenglok rong along kim torak asar la man peng kedo atum aphan an nelitum karcho damji aphansi nelitum kachesek pon do. Lasi non nelitum non malomso pen aphi dopo nelitum dak pen keba ponji aphansi chesek pon-iklo. Choro lo, lasi lalo kadokave bangso video kelang akorte ingjir atum an sitame laso video abangke share ji aphansi choningrilo. Kardom. Lahai lo don marli, pini abangke nelitum rong asar Deuri pherangke aphan mane man peng kipi damji ahormu lo, klengdung klengsarpo aphan lo labangke, lapu abangke lake ilitum Karbi achoi, alanglitum aphan man peng pidam-ikpo lahai pensi. Si nanglangdun-ik noi kecheng bang ejot labangso. Jo, non abang nelitum kedamlo jo. Non kechengsi nelitum Long Ingti arong apirda alongsi humri-ikpo. Lapu nelitum along dak KCS unit along chundang-iklo, neli abang maiphu-iklo. Lake. Lasi halo lapu abangke advisor, hala angbong abangke office secretary lo. Lapu neli aphi kedo hala abangke lata bidisar lo, advisor. Lasi non nanglitum nanglangdun-ik bom, nelitum pale lang. Tama chesik chedang bom jalo jo, risomar atum jo. Non abangke ladak abangke Long Ingti arong apirda along nelitum dolo. Adunthu nelitum kechengsi ke nelitum kevang ke Donghap, Jutang, Jubat, Sanchom aro pensi nelitum arong tin pini Arkoi ni 5. Laso nelitum kahumri kedamlo. Chingrai Terang arong lapen Long Ingti arong nelitum tang-etlo, lasi non dak nelitum arong pini nanghumrilo. Non abangke dak Daising Ingti arong along nangle-etlo nelitum. Kadokave la rong asar rong asar Deuri atum aphan tame archo-etlo. Non abang ko puthot nelitum Kangbura Timung arong an paleji aphan chesik chedang bomlo, non ladak pen damthupo. Lasi kadokave kelang arat tame nanglang bom. Krokcho ma krokcho, krokcho ma. Jo, neli aphi ta dolang. Jeng toilo, kesar turun. Jo lapu abangke kelor chuti dera lo. Neli sopo lo. Kardom don marli, jo nelitum non abangke ladak abangke vangbom vangbom pen Kangbura Timung arong, Rongker adon ri-an nangle-etlo, lasi ladak sitame nelitum, lapu nelitum dak Donghap KCS unit amei chunbang, lapen pu bidisar Bey sangho, lapu chunbang abang ke Terang sangho, lapen puta kesar phrun Tuponsing Terang, lapen puta kehai Sarsing Dera, alanglitum pen nelitum Donghap jutang asan chom hoi pen rong asar, rup asar, Deuri pherangke aphan karcho pon mo pen vangbom vangbom pen non dak Kangbura Timung arong apirda pirchung along nangle-etlo, lasi laso kehumri along an le nanglitum nanglangdun thuno. Te kadokave labangso video kelang atum, nanglitum ta kecheng mejut nanglang anji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Kardom. Arong kali thepik, thepik, thepik. Arong tap le thangthe amut lapik. Abang duk nang hita. Lapen kecheng dun support kami rong. Kami sendi, labang abak hap long, dulu. Bos kami ladak abang, laso alam abang than kangkedet lang, lasi laso alam aphuthak abang neli than pachini kangji aphansi nanglitum aphan arjapiklo. Alam abang lapulo. Mo pen sitame Long Ingti arong lapen Daising Ingti arong sitame hadak penta karjupon padolo. Je pining Arongker pen abangke laso ajaimek kedeng pangchenglo. Nelitum Donghap jutang asan chom pen labangso ajaimek kedeng pangchenglo, kecheng aningkan abangke nelitum arong tin si humrilo, apirda tin si humrilo. Sitame ningkan 2026 aningkan pen abangke ilong a-platform alongsi labangso ajaimek abang klemponji. Halabangso keklemji atir ahir abangke arong tin arong asar klengdun pen sarpo pen chenglok, Deuri pherangke, mekar asar, methur asar, kadokave phusar phisar atum aphanta kechoningri kang alam ke lalo. Nanglitum ahin pen nangchedon anji ma nangchedon ante, labangso aphuthak paklangpon pen halapu-an abangke kechedon asonsi alanglitum aning kangsam akardom nangchepajir pen alanglitum ta man pen nangchepidun asonsi theklonglo, halapu rong ni rong thom humri dam along sitame. Pu abangke Hangutun. Han paklang alang ma puke Merami Saha. Ako janum sikit bang. Ladak Roiba. Tirong Kangbura Timung an abangke bidai laplo. Non abangke Kamjoi Thot Tirong abang sejor. Kam sejor bomlo. Joy Tokbi arong along nepei humri dunle pupulo. Karcho mane man pen pidamji aphan non dambomlo jo. Amei phu Dilip Rongphar, alang helo, ilitum sita asan chom lo, alangtum aphan kami, pun apa kami aphan, ini aphan ini polo. Laso pen aphi chunbang Babur Terang, alangli sitame rat nanglo, kepachini aphansi chunbang. Laso pen aphi ako akesar aphrun Toponsing Terang, alangli ta itum nang kerap dolo. Laso pen aphi Rubi Sing Bey, alangli ta akesar aphrun lo. Laso pen aphi ilitum along nangpangrum dun abangphu, ili sopo mate ilitum sopo solo, Lord Jyoti Dera, alangliphan sitame koi pak pen karcho aphan ini polo. Laso pen aphi dupula bang solo nangcherap dun mate itum klemrap pen abangphu Songkor Kro, alangliphan tame. Oh. Kapan karcho aphan pachini, alangli Songkor Kro lo. Ada sini tu pachini. Program kohong kelep. Joy Tokbi arong pen arje menai nai. Joy Tokbi arong anang de lo si Kamjoi Tokbi achatai along. Puli happy Rongker. Non abang puthot vangbom vangbom, dak Sarthe Terang arong abasa hem te, agaonbura hem arong asar hem nangle-etlo jo. Nilo jalo. Sarthe Terang arong ao korjang atum jo. Kunang la. Kardom de, kardom. Oke, kardom, punoi. Like nangpidun de, nohole comment nangpidun de. Pidun bomlo ke ante. Jo, bis kami dalam. Ilitum dan kali athe ilitum Karbi anim rokom ajutang. Kopi koson ma Rongker Longchar kecho phejo kurusar rong asar kurusar atum kechoklem pon labangso aphan nangpaklang ponlo. Kardom don marli jo, Sarthe Terang arong apirda along anang le-etlo. Si ladak le pang ko rong asar pen chenglok Deuri, Chinthong asar, Ronghang asar, Mekar asar, lapen ke Pharangke, Klengdun Klengsarpo atum aphan asap togas kami nelitum Donghap Karbi Jutang Asanchom pen sapsok manteng chopajirji ladak kami, lapen asapso chingvai chingsai kapado ponji lasi nanglitum nang-arjudun bom ho, nanglangdun bom ho, lasi jo adim nangle-etlo nelitum. Choningri ponlo. Alangtum banghini si itum arong apoho lapen Karbi achoi pen karchu. Lalo, laso, so, laso. Ante non marli pini abangke, pini alam arjan nang, nang leng ton kong, lasi laso.